Tsis tas yuav ua kom txhua tus nyiam koj. Qhov no yog lub ntsiab lus kuv xav tham hnub no. Peb ua neeg nyob peb qhov teeb meem, peb pheej muaj ib txoj kev vam yuam kev, xws li hais tias peb xav kom txhua tus yuav tsum nyiam peb, yuav tsum qhuas peb hais tias peb ua yog ua zoo, txhua tus yuav tsum raws peb. Qhov no nws mus tsis tau nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis muaj ib leej tib neeg twg uas txhua tus yuav nyiam koj. Tab txawm Vajtswv tus uas tsim ntuj tsim teb los tib neeg twb nyiam tsis tas thiab. Peb qhov teeb meem mas zoo li no, 10 leej no mas yog xya leej twb qhuas koj lawm, tab sis peb leeg thuam koj ces cia li ua rau koj qaug zog. Xya leej twb hais tias koj ua yog lawm, peb leeg tias koj ua tsis yog, ces cia li ua rau peb qaug zog lawm, ua rau peb tu siab lawm. Qhov no yog ib qhov teeb meem rau peb txoj kev ua neej, kom peb tig los mus ntsia Yexus tus kheej hais tias nws ua neej li cas. Yog peb saib Yexus lub neej mas peb yuav pom tias cov tib neeg coob coob uas raws Yexus mas muaj ib co mas lawv yeej nyiam Yexus heev lawv thiaj raws Yexus. Tab sis muaj ib co raws Yexus mas twb yog lawv ntxub heev es lawv thiaj raws nws thiab. Cov nyiam nws mas nyiam txog qib yuav muab nws tsa ua vaj ntxwv, tab sis cov ntxub nws mas ntxub txog qib yuav muab nws tua pov tseg li. Cov tib neeg uas nyiam Yexus yog cov coob, cov tib neeg uas ntxub Yexus yog cov tsawg. Yexus tsis tau los quav ntsej, Yexus tsis tau los xoom cai txog hais tias ua li cas tib neeg pheej nyiam kuv tsis tas. Yexus tsis tau los saib qhov ntawd no. Yexus paub tias yam Yexus ua ntawd yog haum Leej Txiv lub siab lawm, thiab cov tib neeg uas raws nws thiab nyiam nws ntawd yog cov coob lawm, ces nws ua neej nrog cov ntawd thiab nws saib yam ntawd yog tsis txhaum Leej Txiv, ces nws zoo siab taug kev nrog cov tib neeg coob coob ntawd. Mas qhov no yog ib yam uas peb yuav tsum tau los xav txog. Yog muaj 100 leej tib neeg no es 70 leej hais tias koj ua zoo lawm, 30 leej hais tias koj ua tsis zoo, koj txhob nyuaj siab, cia li ua neej nrog 70 leej ntawd. 70 leej qhuas koj lawm, 30 leej thuam koj, txhob qaug zog, cia li ua neej nrog 70 leej ntawd. Ntawm 100 leej no es yog hais tias 30 leej qhuas koj es 70 leej thuam koj mas thiaj li tsim nyog koj hloov pauv. Tab sis 70 leej twb qhuas koj hais tias koj ua yog ua zoo lawm, es cov tsawg uas yog 30 leej ntawd hais tias koj ua tsis yog thiab lawv thuam koj, tsis txog koj pauv koj tus kheej. Qhov tseem ceeb koj los xyuas seb yam koj ua ntawd puas haum Vajtswv lub siab xwb. Yog haum Vajtswv lub siab, es 70 leej ho hais tias koj ua yog lawm, no ces cia li yuav npaum li ntawd xwb. Yog koj pheej yuav siv koj lub zog mus kom txhua tus nyiam koj, txhua tus raws koj, nco qab ntsoov ib hnub yuav tsis muaj ib leeg raws koj li. Ib hnub txhua tus yuav tso koj tag nrho. Rau qhov hauv lub ntiaj teb no yeej ua tsis tau li ntawd kom txhua tus yuav tsum caum koj thiab raws koj. Es koj txhob qaug zog, yeej tsis muaj leej twg nyiam koj tas. Tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb no, tib neeg twb nyiam nws tsis tas. Muaj ib co nyiam nws, muaj ib co tsis nyiam, muaj ib co qhuas nws, tab sis yeej muaj ib co thuam nws. Es koj txhob qaug zog. Qhov no yog ib yam nyob rau peb txoj kev ua neej uas yeej zoo li no, peb yeej hloov pauv tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li xav coj zaj no coj los tham rau peb, los txhawb peb sawv daws lub zog kom peb yuav tsum muaj siab ua peb lub neej, txhob ntsia rau ob peb leeg, tab sis ntsia rau cov coob coob, es peb thiaj li muaj siab ua neej nrog Vajtswv mus, peb thiaj li yuav ua tiav peb tes dej tes num. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Zaj uas hnub no kuv coj los tham hais tias tsis tas yuav ua kom txhua leej nyiam koj, los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.